Nyob zoo sawv daws ib tsoom me niam txiv kwv tij neej tsa, peb niam hlob Yias hu ua Ntxawm no nws poob lawm nawb. Nws hu ua Ntxawm nws xeem Faj. Peb niam hlob poob lawm tshuav niam hlob ob tug tub thiab ib tug ntxhais, ho cov hlob twb yuav txiv thiab yuav poj niam tag lawm. Niam hlob ces muaj peb tug tub peb tug ntxhais. Tus tub hlob kuj yuav poj niam lawm ob tug me nyuam, ho tus ntxhais hlob kuj mus ua neej lawm tau muaj rau xya xyoo no kuj muaj peb tug me nyuam, ho tus ntxhais nrab nws kuj mus ua neej tau plaub tsib xyoo no lawm nws kuj muaj ob tug me nyuam thiab. Yog no tshuav tus tub nrab thiab tus tub ntxawg thiab tus ntxhais ntxawm nawb. Niam hlob poob lawm lawv quaj quaj kawg li. Cov me neej tsa thiab tej me txheeb ze tuaj los lawv tsuas quaj thiab tuaj nyiav hais tias, ntuj los niam hlob, cas koj mus es koj niam tseg tag tau koj tej me tub me ntxhais, twb tsis muaj cuab tsis muaj yig, lawv yuav ua cas nrhiav tau lub me neej. Niam hlob mus lawm ces ntshe niam hlob nws kaj siab lug. Tshuav cov me ntxhais thiab cov me tub nyob rau tom qab quaj quaj quas mus nti. Kwv tij neej tsa tuaj los tuaj saib lub me khoob quas quav xwb, yeej tsis muaj tus pab tau tias ua li cas, vim rau qhov tias lawv niam twb tuag lawm. Ces siab tshaj plaws li os, pab los yeej pab tsis tau, tsuas yog hais ob peb lo lus xwb. Tu siab kawg kiag li os lawv. Ntawm no yog tus twm no thiab ob tug nyuj no yog txiv hlob thiab txiv hlob cov tub yuav coj los rau niam hlob nawb. Peb Hmoob kev cai ces li no, peb tseem coj kev cai qub, muaj ib tug rau hauv toj lawm ces peb ua kev cai ntawd thiab. Tua tus nyuj no thiab, tua tus twm no thiab tua ob tug nyuj no nawb lawv. Tu siab tiag tiag li os lawv, ua cas li os. Koj Los mas, los mas, los mas. Tsis tij zog li. Tau rau, tau rau, tau rau, tau no suab, tau no suab. Mas. Txawj mus rau.